Chini baksa Tiprasarok bo jorao kha sisinai, bo jorao mokol nuksinai. Tini o yakung yak maya chini borok, Tiprasa borok, yakung yak maya borok se tini o dophano hamjakna siwi tongo hwnkhe, tini o truck driver, gari chalogwi chajaknai borok tini o dophano hamjakmani saimanwi tongo hwnkhe, tini o buma hamjaknai rok mokol muktwi kuplung dophani bagwi, dophano hamjakmani bagwi, borok se dophani bagwi obai khlai tongo hwnkhe, tini o bura borok, borok nogo achuk aino tongkhamu, phiya tini o bura boyosko wngphano tini o borok se logi rwui himwi tongo hwnkhe, a sabi Tiprasa rok se tini o kha seui chini Tiprasa rokni bagwi kha nangwi tongo hwnkhe, Meghalaya ni borok Tiprasa rok se borok tini o chini bagwi, chini Tripura hani Tiprasa ni bagwi dophano hamjakmani bagwi tini phunugwi tongo hwnkhe, buini bosongni baksa borok rok se chini dophani bagwi mokol muktwi kuplung khe kabwi tongo hwnkhe, chini borok rok, baksa borok rok tamo tangwi kha siya. Bo jorao kha sisinai chini baksa borok rok. Bo jorao sisasinai, sisana jora sokpaikha. Tini o dophani bagwi Agartala to Delhi chini khachuksa David Murasing tini o jotoni bagwi, joto Tiprasani bagwi tini o kosto khlaiwi tini o chini dophani bagwi kok sana bagwi tini o bo aswk kwrak kaisa decision naharwi tini o Delhi jora himna, him thangnani bagwi tabuk himwi tongo, tabuk jora bo himwi tongo Meghalaya hasteo. Bini yakung kukha, phatikha, thwi phaikha, abo wngya, stroke wngkha last o, stroke wngmani yak ulo phano tini o tei waisa tini simi tisa bo himnani bagwi chengkha Assam haste laiwi Meghalaya state o tabuk bo himwi tongo. Chini Tiprasani bagwi, chini Tiprasano hamjakmani bagwi. Bo se aswk kosto khlaiwi chini Tiprasani bagwi, chini dophani bagwi kosto khlaiwi protest khlai tongo hwnkhe, baksa Tiprasarok tam mokol khulukya wng tabuk bo. Phaidi i jora chwng thansa wngnani jora. I jora chwng kaisa tei kaisa kok banglaiwi, kok salaiwi, eklaiwi wngnani jora ya. Tini chwng thansa wngwi protest khlaiwi tini chini manthai mai tongmano chwng manani bagwi chwng chesta ma khlainai. Abo se tini o ang nokni thani o kok kwcharmani nwngo. Phaidi chwng je mansak chini khachuksa David Murasing sano chwng logi rwlaiano. Bini yakung yak thwi phai phano, tini o stroke wng phano, bo sak baithang tini o tei waisa doctor bono sajak 5 din rest khlai di hinwi, phiya bo tini 3 din ni yagulo tei waisa bo himna chengkha Meghalaya hasteni simi. Saboni bagwi? Tiprasani bagwi. Saboni bagwi? Tiprasa dophani bagwi. Aboni bagwi phaidi chwng thansa khlaiwi yapri salainai. Tini simi tei kwtal khe chwng thansa wnglainai. Chini Tiprasa dopha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung. Jotono hambai. Khoroksa kha nini sakha tei kebo kwrwi. Naikhlai naidi baksa swngcharno desi.